Alcuna matata ragazzi, ben ritrovati dal vostro Cicciochevro89, oggi siamo su Superbowl, se non sbaglio siamo con il vostro caro amico Dexter Ciao a tutti amici, oggi siamo pronti qui su Superbowl, mamma mia E stiamo contro, al momento, siamo contro quei due cagnacci dei quei due sul server, ciao Sinergo, ciao Redez Buongiorno, buongiorno a tutti Oh oh oh, ma no, non vale, oh, che cazzo, ma nemmeno a presentarci, oh Tu vengo la bastardata proprio te, eh Sono partiti... Passa, Dexter, Dexter, passa Passa, passa, Dexter, passa indietro Dexter rotta solo Nooo, te meno, te meno Vai, vai, vai Vi dico che sarà un gameplay incasinato Al livello, bella Oh oh, batti 5 Sica miseria Ok, già... Oh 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 Vai, aspetta, aspetta che stanno Stanno tutta in porta, guarda lì Vai l'appicino e meraghi, meraghi Dexter No, oh oh Nooo Cazzo Vai, vai, vai Lì meno io, non te preoccupare Ci stiamo... Nooo Oh nooo, no, madonna Nooo Traversa, sei riuscito a fare traversa Traversa, sei riuscito a fare traversa Traversa, staccio che è possibile Vai, vai, passa, passa Sono libero, sono libero, sono solo Prendelo Orca merda Vai via Vai via No, no, è via No, vai via Ok Ti vengo a dare una mano Vai, vai Passa Te smonto Nooo Nooo Vi riazzo Arrivo Dexter Passa dietro Passa dietro Oh oh, eccoli Occhio, occhio Sembio No, ho fatto cazzata Uuuu La paro, la paro Meno, meno, meno Meno, meno No, cazzo, cazzo Corri Mamma mia Faccio un tiro Faccio gol Mi sono cagato sotto Vai Vai Donna Oh nooo Passa, passa dietro che faccio gol Vai, vai, vai Sulla fascia Sulla fascia No, no Oddio Oh no Passa dietro Passa dietro Passa dietro Passa dietro Passa dietro Passa dietro La prendo Ucciso Nooo Nooo Non ci credo Non ci credo Di nuovo Che cosa succede Nooo Non ci sto capendo più Un cazzo Nooo Nooo Non ci sto capendo Nooo Non ci sto capendo Un cazzo Non ci sto capendo Un cazzo Sono il portiere Sono il portiere Vai Nooo Ho fatto una cappellata Di quelle tre Ma pensate che Perché eri in porta Non capisco la tua posizione Vatti G quel texer Vai Aspettate Nooo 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 Vai Dexter Oh nooo E andiamo Goll Cazzo dimmelo Dimmelo Dai Dai Spacchiamo Dexter Sto in porta Sto in porta Vai No Vai vai Paro io Oh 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 Dexter ce l'ho Vai sulla faccia Vai sulla faccia Dexter Devo imparare a fare il portiere qua Oh Eccolo BOOM Nooo Oh E dai eh E dai eh E dai eh E questo è lo schema vincente Esatto Che cazzo è qui E quando poi dici che devo premere contro Spara spara L'ho detto prima Adesso Dai Giccio vieni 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 qui Dobbiamo fare lo schema Qua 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 La casa puta è infernale Dai dai Andamogli contro Vieni qua Sfondali sfondali Menagli Passa Nooo Nooo Corri corri Dexter ce l'hai dietro Nooo Nooo Madonna quanto stiamo buscando 5 e 2 ragazzi Siamo troppo forti Aspetta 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 Vai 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 Oh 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 Prendi la passamela Prendi la passamela Vai No Oh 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 Olè No cazzo Buddha Oh mamma mia Eccolo Ci stanno facendo neri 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 Io direi che se se azzecchiamo un passaggio o due nel corso della partita possiamo anche fare Nooo Non provare subito la confusione Nooo dai Sì ma non vale sti tiri qua come cazzo vada Rafa a arrivar lì solo Non provi subito a tirare Provare di passarlo a me Ma che cosa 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 Mi c'è un po' Ma collicione in su Madonna ragazzi che cazzo ti Tanti io ho deciso che Vai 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 attenzione rialzati cazzo dimmelo sezione vai a testa lexer vai a testa vai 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 sulla fascia sulla fascia lexer no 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 gli ho sparato dubbio quanto sono minzioni dobbiamo segnare adesso dovete segnare merda ho steso dexter attenzione a texer 9 a 2 comunque comunque state facendo la tattica delle merde non va bene basta dexer la fascia ce l'hai vai control bravo ma voglio il gol della merda e dai ma che cazzo avevo premuto contro il madonna comunque io ho capito io ho capito qual è il problema di questa squadra il problema io non ho mai detto di essere bravo a calcio ma manco che facevi così cagare però ecco va buona no no ma come no sono 10 non rompete la wallera no dai non ci credo poi se me la passi pure ma ti trovo davanti ti trovo basito per bello basito pure tu e gliela passi lezione affanculo madonna non ci credo e dai sparagliela sparagli ragazzo che cavolo almeno due tiri in porta io non lo so no no madonna capica dicono pure di no 11 a 3 dicono di no dicono pure no come se fosse una tragedia che voleva texer dai vai avanti vai avanti è lo schema schema poi eh è andata a puttane qualcosa non ha funzionato eh io sono schemizzami schemizzami no vieni qua non tirare no cazzo vieni qua a texer vai in porta in porta vai sotto vai sotto vai sotto ci riesco vai sotto vai sotto ok ok vai vai tira tira oh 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 nooo doveva andare in porta dexter dai dai mia doveva andare in porta dexter vai vai ok eccolo dai ripetiamo lo schema che si chiama è la sessione dexter vai ci sono ci sono oh oh Madonna che botta Madonna che botta ragazzi Che bordata tremenda Bordata da dentro aria praticamente Dai Vieni avanti Come vengo avanti? Sparala dietro Madonna Sbaglio sempre tasto Porca merda Hai saltato Mi attacca Meno male rimbalza Qua la palla Passa passa Vai meralo meralo Madonna Ma è peggio di un FPS Esatto Vieni qua Menate Perché c'è anche la violenza tipica del calcio dentro Do vai oh Si è distrutta la palla Come è possibile Ma c'era troppo potente Eccolo Guarda che cazzo Il triplo salto Ci sei? Ci sei? Ci sei? Vediamo un po' Eh vai Dai Oh meno male che c'è io Scusa ma hai capito che Semimiri e semimiri Eh lo so Chiama la Bippo Inzaki Vai Dai dai te l'ho passata Dai dai Ce la puoi fare Bonsbomba E vai 12 a 5 I nostri call sono più belli Questo è da sottolineare Si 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 Ma i nostri sono di più Becca C'è ma Doppio più due però Vieni qua Vai Vai Ci calcio d'angolo Ci siamo Guardalo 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 Te la vengo a crostare in mezzo Guardati Vieni Oh Vai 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 No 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 Vai vai Bamba No Bella No Tira Tira Vai vai Ce la puoi fare Grande Grande C'è C'è il recupero Il recupero 12 a 6 Madonna Il recupero più brutto del mondo Madonna è una merda Passaggia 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 Madonna Donna No Bellissimo passaggio Vieni qua Ma che sei pazzo Ma è un passaggio retroattivo Filtrante No Vai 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 Non ci arriva cazzo Non ci arriva Che culo Vai via Vai via Attenzione In nome di Dio Prendi Aia Te la vado No Andavo in porta Perché l'hai presa Uccidiamo Perché l'hai presa Andava dritta in porta Quella Guarda Stando come cani Guarda i cani Guarda i cani Guarda Quello che ci pare Passaggia Stenditi dietro Stenditi dietro Stenditi Stendilo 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 Vai No Dai vai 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 No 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 cazzo No Non ci sto a capi niente Non ci credo Non ci credo Non ci credo Stai un po' tu in porta Va Ok Vieni vieni Madonna Madonna Se sei in difficoltà Passala dietro Perché se no Muori Capito Oh E' uno Ma prendi un gol Subito così Quello è un gol Subito così Passa indietro E scatta Vai Eccola Vai Ci siamo Dai Pronto Tanto uno Deve usci per forza No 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 Parca puttana Me l'ha rimandato Dai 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 C'è sto C'è sto C'è sto No No Merda Bene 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 No Madonna Ma dai Ma dai Ma dai Non c'è modo 17 L'abbiamo doppiati Dai Eh sì Ma è un'ora Porca miseria Parata al volo Occhio Passa indietro Dexter Passa indietro Dexter Sì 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 Lo vedo Lo vedo solo Dai Ok Dai Dai Eh Ah ha fatto Cosa Passa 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 Questa cagatina No ma porca miseria Non si capisce Non si capisce Ok Vai avanti Dexter Vai Lo schema No No Tira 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 No No Cazzo Ma dai Ma dai Ma non vale Ma non ci credo Ma cioè Veramente Comunque ragazzi Che schifo In mezzo a Ciccio Vai Ciccio Da solo No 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 Do vai Do vai Cazzo Eccolo No Dieci minuti Finisce il primo tempo Ragazzi Dieci minuti Eh che bello 15 a 7 Siamo messi maluccio Ragazzi Sì No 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 merda Va bene Va bene Va bene Vai vai ce la puoi fare No No Si che culo No Si segnato Madonna Madonna Attenzione Occhio che ci stanno dietro Attenzione Dai vai sotto Sto in difesa Sto in difesa Oh Che cazzo è successo Non lo so Se non ho la palla Guarda la palla dove sta L'ho vista Oh merda Ma dai Eccolo Eccolo Dexter Sto ammaccato Segna Segna La parte vuota Vai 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 Sparala Spara col sinistro No Ma dai Ma siamo sfigati Però Dai Grazie a tutti